Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam daripada Sabas. Salam daripada Tuaran, 3M Auto Workshop Tuaran. Ya, alhamdulillah hari ini kita ada satu penggambaran kereta Avanza, ya, yaitu F651. Ini F652, Avanza depan nih. Coba kameramen tengok. Oke, jadi alhamdulillah penggambaran hari ini dibuat di Tuaran, 3M Auto Workshop Tuaran Cawangan kedua, di mana kereta ini masalahnya ribos tidak boleh. Jadi sebelum membahas lebih lanjut, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang menjadi perbahasan di sini ialah yang pertama sekali, kenapa ribos itu tak masuk? Adakah dia masalah sensor, masalah wiring ataupun masalah apa? Ya. Jadi apabila kita bercakap tentang gearbox, transmisi gearbox auto untuk kereta F651, mungkin ada setengah di luar tidak tahu apa perbezaan kereta 601, 602, F651, 652. Oke, untuk model-model baru Avanza seperti ini, kita boleh tengok modelnya di sini. Kameramen boleh ke sini ya. Jap. Kameramen sini. Ini F651. Boleh tengok Oke, flash dulu. Ini macam ini F652 tapi injinnya 3SZ. So 651 ada yang K3 engine. Nampak kameramen tak tahu? Nampak tak? 652 F652. Ini kereta adalah sama dengan Avanza 1.5. Tapi biasanya dia ini pakai power steering elektrik. Sebab untuk 3SZ memang sama 3SZ. Cuma 652 dan 653 dan seterusnya 654K. Pokoknya ada model keras 654. Dia menggunakan power steering elektrik. Kalau 601, 602, 603 itu Avanza model lama. Dia menggunakan hydraulic power steering. Coba kameramen tengok perbezaan engine ya. Tengok dia punya power steering sini tidak ada ya. Power steering hydraulic. Tengok sini. Tiada. Di sini tidak ada dia. Ini dia letak nih. Ini power steering sini dia jadikan puli saja. Tiada dia punya power steering elektrik. Tiada power steering hydraulic. Dia pakai electric power steering. Dia duduk dalam gearbox. So hari ini kita bukan mau cerita engine, tapi kita mau cerita gearbox. Di mana gearbox ini masalahnya bila reverse tidak boleh jalan. Mungkin kameramen boleh ke sini. Kita nampak dalam dia punya nih. Oke, kameramen tengok dia punya pole code yang datang sini dan sudah dites. Oke, kameramen boleh nggak? Sini lampu sangat mesra. Sekarang saya mau tes untuk reverse lah. Angle 76 data stream itu engine speed dengan input sensor dia lebih kurang saja. Dan bila kita masuk R reverse, Oke, R masuk. Dengan reverse tengok R kita tak jalan. Kita tidak jalan ini R. brake sudah lepas Brake lepas. Brake sudah lepas. Engine speed dengan input sama, masih tidak bergerak. Tidak pergerakan. Mau saya pijak minyak. Jadi itu antara masalah kereta ini ialah F652 kereta ini tidak boleh gerak. Sedangkan pedal gear sudah R, ya. D oke, jalan. Oke, shifting oke. Mungkin untuk masuk D-nya mungkin kameramen tengok dia punya D pula. Gear D memang masuk. Ini juga punya gear D bergerak. Ini D. Dalam badan I dan dalam data stream itu status dalam lah. Kita tengok and to shift status. Starting dia oke, satu juga. Kita coba jalan untuk barang dia lah. Walaupun start gearnya 1, 2 oke. So forward drum ni kira oke juga lah tuh. Second gear, tengok second gear. Kameramen boleh dengar, tengok Tengok third gear. Third gear. Gear 4 boleh nampak Alright. Jadi walaupun dia tukar gear juga nih kereta, tetapi shifting tu dia tidak halus. Dia tukar tapi tidak shifting. Tapi kalau reverse langsung tidak jalan. So hari ini kita akan membahas satu persatu bagaimana kereta yang F652, F601, F602 Avanza lama kita ada bahas juga. Masalah dia sentap, yang ini bukan lagi sentap, langsung tidak jalan. Ada orang masuk gear reverse tuh sentap saja, dia ini langsung tidak jalan.
So, apa yang kita mau cerita di sini ialah kenapa dia sentap ataupun tidak jalan. Sentap mungkin dia jalan juga, tapi dia jacking. Jadi apa masalah dia? Kita akan cek satu-satu kondisi keadaan gearbox. Oke, jadi kita tengok keadaan gearbox dia yang 41 ini untuk penggambaran di tuaran nih, 3M Auto Workshop tuaran. Coba kameramen ke sini. Kita tengok condition bagian oil sump dia dulu. Oke, oil sumpnya kita tengok, mungkin ini orang pernah tukar sudah, tapi kita tengok condition dia, boleh place ya. Kita nampak nih. Memang ini orang mungkin lambat dia tukar minyak gearbox, ataupun dia tidak tahu lah dia beli sama orang kah alam, atau dia orang yang pertama kah, tidak tahulah. Nampak? Ini orang tidak pernah ganti minyak ATF mengikut kilometer. Jadi apa jadi? Inilah hasilnya. Inilah hasilnya. Minyak dia yang sepatutnya warna merah, ya, nih, dia jadi warna hitam. Ini adalah habu-habu besi daripada kelas steel. Dan habu-habu besi ini untuk dia perangkap besi itu balik supaya tidak naik. Cuma persoalannya untuk kita tahu kondisi kereta ini bagaimana. Oke, itu yang pertama, kita mau tahu status kesehatannya ini kereta. Oke, sekarang ini kita tengok bagian filter. Bagian filter, oke. Bagian filternya pun hitam, ini kita tengok filter baru. Ya, filter baru. Dia tengok dia kemek juga. Walaupun dia orang ini sudah berupaya, barangkali dia sudah buat, tetapi kita dapat baca dia dari sini. Daripada magnet dia nih. Dan yang kedua kita tengok bahagian solenoid dia ataupun body valve. Oke, kita tengok bagian body valve dia sini. Oke. Jadi itulah pentingnya kita nih, bagian body valve dia, kita tengok ada berapa solenoid. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, solenoidnya 6, tapi 3 ini adalah main peranan untuk shifting gearbox ini di sini. Oke. Jadi ini adalah sensor dia lah untuk baca suhu. Kameramen boleh nampak suhu dia. Boleh nampak ini untuk baca suhu minyak. Minyak di dalam ini berapa kepanasan. Itulah kita scan, kita dapat tahu berapa kepanasannya, ini yang baca. Sensor. Yang ini adalah manual valve. Oke. Tapi di dalamnya kita boleh buka lagi. Tapi kalau kita nampak dia memang hitam lah. Coba kita tengok. Kita tengok sini dia mengalir. Adakah lagi lebih-lebihnya? Inilah. Nampak nih. Nih. Nampak nih. Hitam. Nampak? Mengalir hitam. Jadi kalaulah sudah begini keadaan dia, jawabannya mungkin Anda sudah tahu apa sebenarnya yang terjadi dengan kereta ini. Jadi kereta ini sekarang masalahnya reverse tak jalan, tapi silap hari bulan forward pun tidak jalan. Dia drive pun kosong. Jadi perbahasan untuk ketiga adalah kita akan tengok apakah yang terjadi di bagian komponen. Kameramen di sini. Tengok itu bagian body valve memang sudah hitam. So di bagian oil pump, dia punya oil pump nih kita akan ganti seal dia. Coba kameramen tengok. Dan ini tembaga kupu dia oke lagi. Ini biasanya rosak juga ya. Dan dia punya o-ring nih o-ring dia o-ring fiber. Ini pun kita akan ganti kalau dia rusak, tapi nampak jarang rusak untuk fiber sebab dia jenis fiber. So kita tengok direct drum ya, ini direct drum dia. Nih, kita tengok direct drum, tengok kameramen sini. Itu yang saya bilang tadi. Silap hari bulan kalau makan, kita tengok kamera. Kalau dia saya turun begini tangan saya, tidak makan syukurlah. Kalau dia makan direct drum makan habis loh. Macam ini oke sedikit lah. Ini sebenarnya duduk di mana? Dia duduk di sini. Dia duduk sini. So dia ditutupi oleh ini bekas-bekasnya adalah daripada ini o-ring fiber nih. Daripada o-ring fiber ya. Daripada o-ring fiber nih. Ya, ini o-ring fiber dimakan oleh ini, dia makan direct drum punya. Jadi kalau kita letak kuku kita seperti ini dia tidak sangkut, maknanya direct drum ini masih elok. So sekarang kita letak tidak ada sangkut oke ya. So direct drum walaupun ada calang masih boleh pakai. So yang ini kita sebenarnya direct drum ini kita tengok dia punya clutch ya. Untuk direct drum piston dia memang ada yang keras sudah. Kita tengok ini getah nih. Ini piston dia. Oke. Piston dia ini kita akan ganti semua. Ini getah kita akan ganti. So dia punya forward clutch, kita tengok sini forward clutch, kameramen dekat sedikit. Ini forward clutch masih oke lagi. Tapi oke pun kita akan ganti semuanya. Cuma ada cumanya kan, forward clutch ini dia ada berapa keping? Kira-kira ya. 1. Ini yang forward clutch nih yang ini. Ini steel clutch. Ini clutch pad dia nih, yang clutch pad basah. 1 2 3 ada 4 1 2 3 4. Setakat ini dia tidak ada juga yang masalah besar untuk forward dia lah, sebab itu dia masih boleh jalan.
tapi shifting tidak berapa cantik, mungkin disebabkan oleh penyumbatan pada bagian body valve. Atau body valve punya solenoid itu sendiri bermasalah pun body valve itu sendiri punya aliran. Oke, yang ini bagian kelas reverse. Oke, kameramen tengah sini. Kelas reverse untuk Avanza, Nautica, Avanza 651, Avanza 652, Avanza 601, F6602. Kebanyakan kelasnya sama saja ya. Kau tengok, dia mau habis sudah. Kameramen dekat sini. Ini nampak nih tipis nih. Nah, nampak. Ah, tipis. Kalau kelas yang bagus seperti ini tadi ya. Coba kameramen. Ini forward kelas nih. Nampak nih tebal nih, nampak nih tebal. Ini nampak nih tebal lagi. Yang ini dia mau habis ya. Dia reverse kelas nih, nampak tinggal besi nih. Nampak? Kita korek-korek kuku pun boleh terbuka nih. Nah, tinggal besi. Sikit lagi mau habis ini kelasnya nih. Ini kelas steel, ini kelas pad dia. Ah, kelas pad dia mau habis tuh. Kenapa gear reverse? Selalu masalah untuk model Avanza apa semua. Sebab Avanza punya kelas reverse nih 1, 2 keping saja. Perasaan kan? Nah, 2 keping saja. Nih. Nampak nih. Itu dia kebak-kebak. Bolehkah kamera nampak nih lekuk-lekuk nih, nampak nih. Nah, saya korek ya. Dimakan oleh faktor usia nih. Nih nampak nih serpihan dia nih. Nah. Nih. Dia 2 biji. Jadi kalau reverse kelas nih, hatta piston tak koyak pun kalau habis nih tidak boleh juga reverse. Still tidak boleh reverse. Jadi itu yang kedua kita tengok kelasnya untuk forward class dengan reverse class. Ini forward class, dia duduk sini. Oke. Dia duduk di dalam nih. Yang satu lagi forward class dia duduk di atas sini. Dia ada 2 piston nih. Satu ini drum luar. Ini dia akan tolak masuk nih. Nampak? Nah. Oke, ini akan keluar masuk. Jadi dia akan tolak nih, dia akan tolak. Oke. Jadi bila dia tolak, dia akan tolak yang reverse class nih 2 keping nih di dalam. Dan dia boleh lah reverse tapi dia ada banyak komponen lain lah. Oke, kita tengok piston lain. Oke. Kita tengok kenapa reverse class tidak makan. Oke, sebelum kita cerita kenapa dia tidak makan, kita tengok drum lain. Dan untuk kelas-kelas lain dia oke lah. Ini budak saya ikat takut betul dia tertanu. Yang lain saya tengok oke juga. Coba ambil cutter dulu. Sekejap Pak, hold dulu. Alright, kita tengok untuk kelas yang lain-lainnya oke. Untuk C1, C2, C3, C4. Jangan nampak kelasnya. Yang ini oke lagi lah. Oke pun kita gantilah, alang-alang sudah. Alang-alang kita sudah tukar. Kita akan tukar balik yang baru dan kita tengok dia punya high speed punya, yaitu gear 4-nya. Oke, ini tengok. Masih tebal juga. Ada juga yang calar-calar lah. Ini pun kita gantilah. Kita tengok. Kameramen boleh nampak lah? Nanti saya sok sendiri pula bercakap nih. Oke ya. Alright, nampak nih kelas dia. Jadi untuk bagian kelas forward C1, C2, yang masalahnya sekarang reverse sahaja yang bermasalah, sebab kita akan nampak kenapa. Kita tengok kelas terusnya, gear satunya. Nih, nampak ini lagi cantik. Nampak ini masih lawa. Tapi lawa-lawa pun takkan kau bohol, kau tidak ganti. Alang-alang kita ganti. Ini yang lawa. Ada juga kita jumpa, habislah kelas stillnya. Oke. Rosak, haus. Oke, dia kita tengok seterusnya dia punya planetary gear set. One way bearing dulu. One way bearing berfungsi dengan baik ya. One way bearing maknanya dia boleh pusing gini, tapi dia tidak boleh return balik. Nah, nampak? Dia boleh maju saja. Tapi kalau kau balas balik tidak boleh. Itu maknanya one way bearing penting. Kalau ini rosak tidak boleh reverse nih. Tidak boleh reverse. Dia tahan akan berpusing nih, nampak? Ini final gear di sini di dalam. So kita tengok nih, ini ring gear. Ini ring gear. Ini dia punya planetary gear set yang ini. Nampak? Boleh nampak nih ini. Kita nampak dari sini. Nih. Dia dapat nih. Gigi tiada juga pecah. Ini one way bearing oke. Nampak one way bearing oke, tiada juga luka. Oke. Tidak ada juga luka. Kita pasang ini supaya untuk mengurangkan risiko kita tersalah pasang barangkali ya. Mungkin lah. Ini sun gear dia. Sun gear ada 2, satu kecil, satu besar. So dia duduk ini macam, ya. Dia duduk ini macam lah. Oke. Nah, kita tengok. Ini duduk final gear, ini ring gear dia. Oke. Kita pusing, tengok. Mana yang kita tahan? Kalau dia tahan ini dia lain arah nih. Kita pusing, dia oke semua. Cuma yang masalah sekarang ini, hanya masalahnya kenapa apa istilahnya, kenapa ini kereta ya tidak boleh reverse. Jawabannya di sini, piston reverse dia. Tengok piston reverse dia. Ini semua piston kita akan ganti ya. Ini piston forward semua punya piston. Ini reverse piston belakang nih. Nampak?
Inilah segala-galanya kenapa dia tidak boleh reverse. Kita jumpa hari itu ada satu case sentap saja sampai dia koyak di sini. Dia tidak boleh koyak macam ini, koyak rabak sudah. Jadi dia miss pressure, pressure sudah leak, habis sudah nih, koyak habis. Kita tengok yang baru, kita tengok yang baru. Siap situ ya. Oke, kita tengok yang baru. Ini yang baru. Coba kameramen tengok sini, kita compare. Ini baru. Tiada koyak, ini baru. Sebelah kiri saya ada lama, ini baru. Nampak? Kameramen boleh nampak? Dia tidak boleh koyak di sini. Dia tidak boleh koyak juga di dalam sini. Dalam sini tidak boleh koyak. Dalam sini tak boleh koyak. Kalau dia koyak salah satunya, dia akan leak pressure. Jadi dia tidak boleh reverse. So kalau yang ini bukan lagi koyak. Aku tidak tahu bahasa apa yang ngam sama dia ini. Ini, patutlah reverse-nya langsung tak gerak. Inilah jawabannya kenapa reverse itu tidak gerak. Ya, sebab itu kita kena paham kalau ketika reverse jangan terlampau dipaksa. So ada 80 ini dia punya kelas hanya 2, tengok kelasnya. Ini kelas reverse, tengok. 2 keping saja ya. Kelas reverse-nya 2 keping saja, nampak? 1, itu pun mau habis lagi. Itu nampak tinggal besi itu. 2, 1, 2 saja. Sudahlah mau habis. Kelas pistonnya, reverse piston pun koyak. Selalunya kita jumpa koyak di dalam dan juga koyak sikit. Kalau koyak sikit boleh lagi reverse tapi sentap. Jadi ini barang tidak boleh koyak. Jadi kesimpulannya, apa yang kita sudah buat kereta ini kita sudah cuci. Housingnya boleh tengok sini, kameramen. Ini kita sudah cuci bagian depan, dalam, oke. Kita cuci kasih bersih ya. Tengok. Oke, boleh tengok sini. Oke, kita sudah cuci. Dan tok komputer pun sudah kita buat sekejap. Tok komputer ini sudah kita buat. Nanti kita kasih nampak dia punya, kita bawa pergi engineering, kita sudah belah. Ini barang sudah dibelah, bawa engineering. Nampak ini bekas dia. Ya, ini kita baru belah untuk kita ganti kelas yang dalam. Jadi kasih hold dulu untuk kasih nampak video yang saya belah tuh di engineering dorang bagi. Oke, assalamualaikum. Tadi kita cuci tangan. Jadi tok komputer yang sudah dibelah Avanza itu kita belah. Dalamnya dia ada clutch, di belakangnya ada clutch ya. Di belakangnya ini ada clutch. Ada clutch dan dorang buat nih stator oke, semua clutch di dalam semua diubah. So ini tok converter nih kalau kita overhaul di sini. Di dalam tok converter satu biji ini orang akan belah nih, nampak kameramen? Ya, dia akan belah lah. Jadi sekejap kita nampak semua dia ada bekas belah dalam tuh. Coba dulu kasih hold dulu, kita kasih nampak ada engineering buat. Oke, sekarang ini Avanza. Ini orang sudah potong. Ini orang sudah potong. Kita nampak lah ini tok converter yang dibuka. Ini kalau kita overhaul dengan 3M beginilah kita buat. Kita buka dia punya tok converter. Dia punya impeller, ini turbine. Ini dia punya turbine, dia punya bush. Ini dia punya stator yang kasih cantik, dia punya serakan tuh, itu stator dia nih yang bulat macam turbine tuh, kapal pesawat. Yang belakang tuh adalah damper dia, sekejap ini ketika ditukar, dia orang akan tukar clutch tuh. Ini clutch dia. Dia orang akan buka. Lepas itu dia akan ikat clutch bar. Ini engineering punya kerja, bukan kita punya kerja. Jadi orang akan kasih bersih, lepas itu orang akan pasang balik clutch lah. Dalam ini dia ada clutch lagi. Oke, jadi ini benda sudah siap dan sudah kita antar dari engineering. Tadi itu kerja engineering, bukan kerja kita ya. Kita hanya amanahkan orang untuk tukar semua di dalam tuh. Mana yang rusak tukar. Dia punya bush kah, dia punya clutch kah, dia punya damper kah, dia punya bearing kah, ya kena tukar. Jadi itu saja daripada saya. Semoga video perkongsian ini memberi manfaat, di mana kereta Avanza F652 tidak boleh reverse. Ya, F652 pokoknya dia bermula 652, 651 itu kereta model second generation. Ya, Avanza second generation ya, yang menggunakan power steering elektrik sudah. Oke, tapi bukan Jepun yang bikin lah. Ini banyakkan daripada Indonesia. Oke, daripada itu saja untuk pengabaran hari ini. Semoga video yang seperti ini boleh memberi manfaat pada kita semua. Jadi sekiranya video-video ini memberi konten yang menarik, jangan lupa share, jangan lupa subscribe ataupun komen, tapi komen yang membina lah. Kalau komen yang bersifat pribadi ataupun bersifat tiada kaitan dengan kereta, kita akan blok lah, minta maaf saja. Karena soalan yang membina, ya, soalan yang berkaitan dengan kendaraan. Dan juga mungkin boleh komen jika Anda juga pengguna kendaraan Avanza, penggunaan kereta Myvi hampir sama, Myvi, Avanza, K3, 3SZ sama saja, Nautica, Rush,
ya, maybe 1.3 ke atas lah. Dia sama saja dia punya gearbox. Cuma bezanya hanya ratio belakang saja, gigi belakang. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.